Hello gulte ho tunia hi thusim motivational story khadi sei do hin hichi thusim hin khatleni hin khozong aki khel sa the khatleni hin khozong ahu do the hi galet tolum laita thusim na se yong na ti mai the hin hi zong le hichi thusim hi ananga yen galet tola zam lungleng vai ta modinga zong phachum na mai the hi thusim mi sei diu hi thusim ta ta hi pon te ka na dinga bo thusim ma iga sei do hi thingtlang khoa thingtlang gama hin khal ahung hi ta na hi le mun le zaw hozo siong chu agogam tan gan cha ho ding zong hin tuile cha don ding le ne ding zong a sa hle jing tai amun a hlanga chu tuiyong a hla sapta je chun gan cha khat sakhi ki ti hi I he chi deu ka ta sanin ama hi adang cha hle jing tai mun zo se chu a chon so jing ta na hi le tuila mo tapon nisala samomong jingtan amanjong alel hle jingtai a khop phada chun ama sanglang hi aga veda hi le gum tong khat awmin tui te in te tin amanjong adel thojing in aga veda hi le hichi goma tui ana long jiong chu ana kangta na hi nisa sat to a hlai le na adang zo si jong ago jingtan amanjong alel wal jingtan thingphung noi khat hin aki chol du tai sakhi zong chu thingphung noya thipya aga uma hi le tuilon git hi a hin zatai atha anom wal jingin amazong akipat do loi jingin tuilon nalang chu aga achi su su a hi le vadung lin ta khat hi anomen hi itibe ba thanop ding hitam a hin kho hi kizop be a bang jingin te amazong ki pa ta chun tui chu ga don ding atia alu aga asu ku na hi le aveilanga gamleng khat hi a hin mudotan gamleng pa jong chun meipum ki choisa ana doi hitai gamleng pa jong chun ga kap jingding atia hi le azit lang hlon na chun humpi khat hi anom tan hi chi humpi jong chun sakhi hi ahung ne god dana hi sakhi ding awang chun chan sim hi ma tapoi anung langa hi aga ki heya azam gura hi le gamgot lai a hi zia chu gamleng pa chun mei a hin hala sa a hin hoi hoi chu ahung ka to pe a sakhi na kom chu a hin pha hitai sakhi hi mi him hilewang hei ha ti jing tan te azi chu azit langa humpi uma avei langa gamleng pa anung langa azam gut lela mei hung kong gitta amasang langa azam lela tuin a hloding a thi tho tho ding a ki hetai sakhin zong ep bol wa ding ti gel do thei talovin chom khat set om den tan aman zong a hin ki gel do tai tua hi ka thi tho tho ding a hitan hi chi ji chun dang cha ta kom hi ka dang cha na hi subei ta ding ka ti atin lungmong ta chon a thiding in akipeto in amasanga tui chu adon tai I madang gel talova tui nom ta adon lai ta chun go hi ahung zu ta na hi le anung langa mei kha jong chu athitai gamleng panjong sakhi chu om thim pe cha atin aka ba hi le go azu je chun amit ho chu asu boitan a khel lang pe a hum pi chu aga theu vut jing in hi humpi chu alung hangwal jingin amanjong gamleng pa chu adel tai kho he phalo panga lungmong ta tuidon sahi chu ahung da do a kichata aga avet a hi le azit ave chun humpi zong anom tapon gamleng pa zong om tapon anung lang aga ake kit le mei zong chu anathi tai sahi zong ki pa ta chun adang la acha tapon inlang hin anakile ta na hi golte ho hichi thusim iga seiwa chu het do thei tam ta uma hi mi hi mi lungdon ki ta khat hi boina khat na to ting le khat le len hlut hum po na te na zet na ve na nonglang na vet zong le boina ngen in sunga ha sat na hung hlung ding dammo na hung hlung ding a hi lo le ki su kha na wangsit na zong hung hlung ding lunggim na di keu se lungnat na di keu se bo na mu ding a hi hichi teng chule mi him alung hlom ho chun amasang wa I pium tam sakhin zong amasang lang avet le athi na ding anung lang azet ave avet zong le athi na di keu se bo hi sakhi chun meila ana bo hen lang a hi lo le tui chu an ki hlo sa hen lang khat lang ana zam le humpi na thading khat langa meipuma thi tho tho ding ama le ama chu an ki that ta le in lang hlung ki lo ding a hitai hitobang hi hin khowa mi him hi na hung hlung lo thei a hi hichini khotiang chule ep bol diu ham minute ni le thibe chai to diu lung phatte chai geluwa a hi hitan te sakhina ti banga chu
ei hon zong a hi tan te iti jingwa hingjing pathian ka nei jing nai ti hi igel do jingwa boina inei zo seu zong ei pal gal kai pi theyo jesu inei win hi tu jinga zong kanam mi te tamta hi lungen theita gi na ding omlo ne na ding zong talo sumle paila na ding zong omlo ding zong ka ta sani chale naute agel do thailo tamta zong mintin hinla nu le pawang tamta hi lungjing in kisalel hle jing in te thusima kon ikihil naw banga chun hichi poina ho hi palgal kai jingwitin ei pui pau jesu krista ineu hin ipa tawam kal dot in nga ajing taw hi te